Odoramba ne ibe pinda, ne ibe pinda, sor ukakajo. Odoramba ne ibe pinda, ne ibe pinda, sor ukakajo. Odoramba ne ibe pinda, ne ibe pinda, sor ukakajo. Good morning, bonjour, neibeo, ani soma walige. Sam wama ne paso wama bola yakda. Good morning, good morning, how are you fine? Kosanda togom kanga te sambange. Ya nembato bine silga. Good morning, bonjour, neibeo, ani soma walige. Sam wama ne faso wama bola yakda. Bonjour, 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 bonjour. Comment ça va bien. Osanda tugompanga te sambange. Ya nembato bine silga. Good morning, bonjour, neibeo, ani soma walige. Sangwa mane faso goma bola yakda. Komba sambulu gomne baba na mawe. Komba sambulu gomne baba na mawe. Neibeo wagdoka nifne yore. Ani sogma boboka nifne yore. Walidem dorika nifne yore. Komba sambulu gomne baba na mawe Burkina Be. Good morning, bonjour, neibero, ani sogma walige. Sangwa mane faso gwama bola yakda. Neibero, ibe kibare la fibe. Ani sogma, era sira au kakene. Wali dem, wali dem, kol dem wali. Bamala faso gomye, bamala ubul gomye, naba yena gomye, naba wera gomye, naba yado gomye, ajaba lompo gomye, agin trawale gomye, silmi naba diko gomye, yanaba kom gomye, relam yakda, relam yakda, relam yakda, silmira gomde, relam yakda, mara gomde, relam yakda, zulsa gomde, relam yakda, faso gomde, relam yakda. Sambisi pagba rapa yãmb paals television wã gɛtba Savane FM kelgdbã fãa gill kapi d pʋʋsem be ne yãmba y zagsem sã pʋsẽ y tʋʋmã zĩisẽ pʋʋsd Wẽnnaam barka yõora kũuna laafɩ wã kũuna Wẽnnaam sõsgd laafɩ Wẽnna gãneg Burkina Faso laafɩ Wẽnna sõsg Burkina Faso laafɩ Wẽnna lok Burkina Faso koamba fãa gilli ning barka pʋgẽ tɩ barka tõt saabo a yɩ fu-goabga sẽn pĩnd b wãnkat la wãnkat fãa gilli b sẽn wa n tog n be zĩig ninga rũndã tõnd be lamus daare leb n yaa octobre kiuga rasem piiga la tãabo 2022 yʋʋmdã pʋga la d sẽn be wa rẽnd yaa ra yɩta la tẽegda capitaine Thomas Sankara kooba yelle tɩ yẽ na n yɩ octobre kiug rasem piiga la nu leb yaa ra yɩtme la tẽed tẽngã na n paama président sẽn na n zã transition wã sã n yaa neb sẽn mak n gãnega bõa wã gãnegda arzũma n yikd sɩbrã rẽnd amma arzũma yongo wall sɩbrã wĩndga d na wʋm kibare Wẽnnaam sakr poore de tẽngã zãad sẽn na n yɩ a saba rẽnd rũndã yibeoogã Amed yãmb-weoogo n be masin dãmbã zĩigẽ radio wã télévision wã yaa nuuf bõn-kũngo wĩndgame tɩ a Mikaɛl yãmb-weoogo ne Aurélie Somtoore n yãagdb zĩ-kãngã koeesã na yi wa wɛɛngẽ a Kamara Jean yaa bãmb n na n ges kamera wã yelle togsame t'a Amadu Wedraoogo vẽenem naabã yaa bãmb la lumière taoor saba yaa jeunesse a taoor sabme wĩndgame tɩ yaa Adem Sawadgo na n tus tɩ sig yãmb zagsõmsã pʋsẽ yaa tɩ yaa a Gilbert Miningu n sõng tɩ d paam sɛba rũndã yibeoogã a Denise Kabo neb équipe n be yolgemda zĩigẽ na n kẽngame n tog n pʋʋs nebã fãa gilli la lebg n wa roogã pʋka ne wĩngi tɩ kala bilfu Alhagi Zida Bouakar Sɩd naaba na n paasa tõnd ka tɩ d kõog pʋgẽ yãngã fũu noore Wẽnnaam sakr poore la lebg mosã n le tẽeg yã tɩ yaa waoogdg naaba bulgrã zãa naaba pʋlmã bi-kãsengã yʋʋr sẽn boond t'a Alphonse Fons n wẽ segl fusi n wa ta n kell n zomba weefã n kell n kõoga sɩd naab tao t'a rɩka n ning ka tɩ tẽngã naab kell n ta n dɩk tẽngã meeb n kõ a mɛtẽ a me hali sãag n kẽng barsa n na n tʋme la be wa pa yak nenga tɩ barsa fão lalg ning zaam wã yaa lal bedre. N dat n tɩ bãng tɩ zaam n bala Ligue des champions wã. Sũur sãama wʋsgdɛ. Barsa sãn tão ne Inter. N pa mit fo get n tõe n gomame. Neba wʋsgã yeelame tɩ yaa Ligue des champions rõndã yʋmda final la woto. O yɩ bal bedre. Yɩ bal bedre bal. Yɩ bal bedre, yɩ bal bedre. Mam menga sakam tɩ yɩ bal bedre la pa bal bedre la yella wa na n tʋ geela Barsa yaa troisième leb n me Europa Liga sora pakame n kõ Barsa. Aye, Wẽnd mi. Aye, Wẽnnaam zoe maaga bo bale dɛg ne wã sẽn be be wã yaa ye ad Barsa nimbãaneg ne yõkma a sɩda bon Barcelona yãmba ne pa mi sẽn pʋʋsd yã to-to tɩ zems. En tout cas, beaucoup de courage hein. Kẽngda y pɛlga wẽnna sõng tɩ tõog n zã tɩ y entraîneur yaa bedre y joueur yaa sõma tõnd yaa pẽk bala classico sã wata mam mengã na n zẽkame naoor n tɩ togs Real dãmba tɩ b bas tɩ Barsa gaye tɩ tẽngã paam laafɩ après surtout aywa rẽnd m sũ-noom ne Barcelone baa be b maan nelle tɩ woto yaa sõma bari Yakuba Jacob koame wɩsg boondame t'a papa sũur yaa noog ne yãmba Isa mer mo-sãaf yaa bõang chauffeur biiga tõnd pa lagem bãmb zĩiba a yembre parce que yẽ wã yẽ tɛka yaa fo bas yẽ sɩɩ tɩ yaa Mahamadi Lamin koan biiga wi wõnda boko fo sãn daar yã bon ne biiga wala yaa photocopie quoi. Lem yaa Sheeka bɩ zugr arzoa. A fo pa a zooda menga yõgda yaar yaare pa mi tɩ Sheeka yaa nebã fãa zoa wa rẽnd d na n kell n paa kaane n dɩk bũmb ninga sẽn be sɛba ne wama zutu n kõ yãmba la d yaool n wa kẽ sɛba pʋgã tɩ d wɛgs wɛgse la d rɩk koees me sẽn leb yaa d zamaana koeese tɩ d. Koe ne taaba rũndã yibeoogã L'Observateur paalg be, Alphonse Nougon. L'Observateur paalga talla tõndo n kẽng Institut français sẽn be wogd kaane wã n wilgd sãanga sã n zem to-to. B yeelame ad zĩig ninga Burkina Faso kʋremdã yir n kẽng taoore sã n pɩnd wotone wã zĩigẽ. D mika n bal tɩ ne bueeda sũ-sãangã tʋlg zɩd basa bande bal sãanga a yɩ wʋsgo zĩ-kãngã paamda vẽenam sɩba nenga a yiib zĩigẽ. Talla tõndo n kẽng n na n wilgi tagsɩ wa ligda sã n paasã. B yeelame tɩ masã wã sãn dat n dɩk yaa wikr 12 tɩ f tõog n kɩse la a paam tagsɩ wã n dɩke rẽnd sɩba neng piiga la a nu-zĩigẽ. B paama sõsga ne tagsɩ man dãmbã taoor dãmb kẽer wotone. Bobo Dioulasso wilgame tɩ yaa sã ne sor sẽn na n maneg kilomɛtr 90 wotone na yɛl n tõog n kɩte t'a kõ t'a sak tũub wotone y tõe n paama kaseto sɩba neng piiga la a naas zĩigẽ. Nem-bʋɩda sẽn yik n yãnes wotone sẽn tũ ne internet a pʋgẽ yet tɩ b tõog n yãnesã n leo fãa gib wã tʋʋmda wʋma biisi. Rẽnd tẽngã naabã pʋlmã n bala tɩ b na n maoome tɩ kood ning b sẽn paamã tɩ ra tõog n ta sã ne wala zĩig ninga n segd n kẽngã. Talla tõndo n na n lebg gomesã ne tigs kẽeng ning sẽn na n tɩʋsa beoog-daada tɛk bala tɩ boond Assise nationale la b wilgame sũur ning sẽn boond tɩ mam tõdgda moya, Mouvement Je refuse. Bãmb zẽka koɛɛg n wilgi yaa pĩnda tɩ zoe n maan ne tig bãmba wotone. Rẽnd talla tõndo n kẽng kiad solem wã n na n maan tags b sẽn boond tɩ Regard sur l'actualité wã. B wilgame a sali kɛb zabo sẽn yãkb tɩ b lebg kiad premier ministre sokame n na n gese ninga yaa sẽn lebg n wa na n tõog n kẽeb sẽn da zoe n bot be yaa wotone la b sẽn n sokdã sɩba nengã nu-zĩigẽ y paamda vẽenem. Aywa, le pays sebra be tõnd nug rũndã yibeoogã sebra ne wamda zugb tala tõnd n tʋg n wĩngi transition politique a Burkina Faso kaane. B yeelame tɩ lɛɛbdba sula commerçant ba zɛka koɛɛga la b wĩnigame tɩ b ratame tɩ capitaine Ibrahim Traoré a kell n tok zɩɩbã sebra nengã naasa zĩigẽ. Nasaar dãmb yetame prendre ses responsabilités. Wĩnigame tɩ sebra nenga yiibã zĩigẽ mikame tɩ yaa karengã n na n tɩʋsa tõnd tẽngã wĩneg sẽn yit n babga. Yeelame tɩ karen-dot wɩsgo kell n na n paga rõnda yʋʋmda wotone n pa tõog n pak ye. Leb n talla tõnd na n kẽng n tʋg n wĩneg yasa tɩ pukr sebrã pʋgẽ CGC taoor sab kʋdgã a Burama Tõmbiano DG kʋdgã adi ASLC wã gilgdame n baooda wãnkat kãngã sebra neng piiga la ye wã zĩigẽ vẽenem wata wotone. Sã n yaa ne tẽngã rãmb sẽn na n zĩndi beo tɛk n gesb sẽn na n yãk naaba la b kaneg tẽngã na kẽndr sẽn na n yɩ to-to wã adi sebra rãmb yeelame tɩ bõosdame tɩ Wẽnnaam sõngba tɩ yã wã ra yɩ seg taab zaalle la wotone ye sebra nengã nuwã zĩigẽ kibara wa wotone. Talla tõnd n tʋg n wĩngi sã n yaa ne Institut français sẽn be waoogdgã tɩ ba kɩtba la sẽn gilgd n get b sẽn get b tõnd kʋdemda yelle la reemã zĩigẽ dãmbã kẽngame b tʋg n yãame sãanga sẽn ta zĩig ninga sã n yaa ne zĩigã yõogrã sebra nengã yopoe zĩigẽ kibara wa wotone. Yeelame tɩ yaa wã n be sẽb ning yʋl sẽn boond tɩ Le Pays wa a ne wamda zugu. Sɩd wa y sebra rũndã yibeoogã talla tõndo n gomda ne wamda zugu sã ne Assise nationale la yelle. B yeelame tɩ ade tõnd segdame n tʋme n kɩt tɩ yã wã yɩ sababo tɩ d maneg n wa ne Burkina Faso me b na kẽnd paalga yaa wotone la docteur Cher Noël Ouedraogo sõsda ne sɩd wa rãmba. Talla tõnd n kẽng n tɩ wilgi tõog lieutenant colonel Emmanuel Zungrana yella. B yeelame tɩ neda sẽn da kose n date n paam yɩnga na na b sẽn moon tɩ liberté provisoire ade b pa tõog n na n paam yẽ soaba ye. Rẽnd yella ket n kẽngda taoore sodaasã sari wã roogẽ. Goma ne tõnd Burkina Faso la Japon tʋmd n taar yelle. B wilgame tɩ zĩ-kãngã y na n yãame tɩ commune dãmbã yiibu n na n paam sõngre la na n yɩ roto sẽn kẽ ne korengã wɛɛngẽ sɩba neng piila a yib zĩigẽ y paamda vẽenam. B maana tagsgo sẽn moon tɩ L'Auto-Regard la b gomame Assise rãmbã sẽn na n maana yelle. Rẽnd wilgame tɩ yã wã yaa bũmb nebã sẽn gũudi la a na n dɩka no yaa no-kãsemse sɩ ba nengã tãab zĩigẽ sɩd wa gomda ne tõndo wã n be a ne wamdã zugu. Aujourd'hui au Faso, c'est vrai que tõnd roogã pʋgẽ kaane tara tõnd n wilg tɩ tõnd tẽngã wĩndg sẽn yit n babga karen-biis sõor sẽn ta 120 n pa na n tõog n kẽng karengã rõnda yʋʋmda wotone wã yõ-kogl kaalmã yĩnga sebra nenga a yooba zĩigẽ b gomda a goama b leb n talla tõnd n tʋg n wilgi tɩ pem sẽn pa na n yãan kõ lieutenant colonel Emmanuel Zoungrana tɩ b sẽn da rat b paam pem na nand b sẽn boond tɩ liberté provisoire justice militaire a pa sake la b gomda a goama sebra nenga a tãabã zĩigẽ yeelame tɩ CGC wa directeur kʋdga baoodb lame tɩ bale sãm sẽn be ne ninsaal yam daabo n zĩnd b tʋʋmdã pʋgẽ sebra nenga tãabã zĩigẽ b gomda a goam b leb n talla tõnd yasa n tog n wilg tɩ b sẽn sãam Institut français sẽn be wagd kaane wã lebga tʋm pɛglem la tãndaga n be zĩigã pʋgẽ sã n yaa ne neb ninsi sẽn yɩ b sãamdba sẽn tog n tʋm tʋʋm ninga sebra nenga yopoe zĩigẽ kɩba kãngã n wa beene wingame tɩ yaa Saleh Kebzabo n lebg Tchad premier ministre rẽnda Idriss Déby biiga tʋka bedre n na n fãa tʋʋmdã pʋgẽ kɩɩs 14 a sẽn n wat rẽnda wingame tɩ yaa wotone n be seb ning yʋr sẽn boond tɩ Aujourd'hui au Faso a ne wamda zugu. Wakat kãng tɩ sɛbɛn ning sẽn boond tɩ Le Quotidien wã ne wamdã zugu gomda ne tõnd Assise nationale la sẽn na n tɩʋsa yelle yeelame tɩ sula zẽkda koe zĩ-kãngã bãmba rãmbã wilgame sã wa mik tɩ tʋʋmdã sẽn wa n tʋm n tɛg n kʋm bũmb ninga pa tũud ne buiida raabo tõnd na n tõdg lame sẽba nengã nu-zĩigẽ b kõ koeese Le Quotidien talla tõndo n na n kẽng n tɩ wilgi sodaasã sã yaoor roogẽ ad lieutenant colonel Emmanuel Zoungrana kell n paam yɩng na nana b sẽn boond liberté provisoire tɩ sari wa tõdgame kos-kãngã sẽba nengã nu-zĩigẽ Le Quotidien kõta tõnd vẽenem pãab n sãame sẽn zĩnd dɩsã ne Institut français waoodg kaane yeelame tɩ yã wã kɩtame tɩ kɩba kɩtbã b gilgame n gese ne tʋʋm noorã taoor dãmba la b yeelame tɩ sãanga sɩ tara pãnga sẽba nengã a yopoe zĩigẽ vẽenem wata wotone kaorengã sẽn yik wotone rõnda yʋʋmdã région de l'Est babgã pa zĩisã fãa gil kɛpɩ la kaorengã tõog n sɩnge tɩ commune nam 65 sẽn be région pʋgẽ yaa commune nambã nin pʋgẽ bala la karen-dotã tõog yã n pake Pascal Lankwande sẽn yaa no-rɛɛs zẽka koɛɛga n taasd wotone d sã n kẽng taoore bari kuba Jacob d sã n kẽng taoore sebr ning b sẽn boond tɩ Lolo Hebdo sebr sẽn yitr same po-poe y mikdame t'a ne wamdã zugu goma ne tõnd b wilg la so-soɛɛ sẽn manesd beene b wilgame tɩ yaa sẽn na n ta kilomɛtr 90 la b sẽn na n maneg wotone tɩ sakdẽ ne buiidã tõobo leb n goma ne tõnd gaskinde wẽebã b leb n wata ne vẽenem zĩ-kãngã b talla tõndo n na n wilgi zabr ning sẽn be Russie la Ukraine sʋka yaa b sokame n na n ges ninga zabra menga a segdame yaa woto la b sokda y tõe n paam tɩ yaa wã n be Lolo Hebdo ne wamda zugrũnda yibeoogẽ. Aywa rẽnd yaa wã n yad sɛba ne wama zut koeese tõnd sẽn dɩk n taasd yãmba d tẽegd lame tɩ Alhagi Zida Boubacar sɩd naabã kõta tõnd tagsgo la yel-bũndi la rũndã rũndã yaa b sẽn da reng n dɩlg tõndo la b lebg n dɩke tɩ b yeelame tɩ rɩ yɩlenga n tõe komnẽ wã kɩtame tɩ d na n gõdg bilfu la lebg n wa octobre kiu pʋgẽ 2014 b sẽn da kõ tõnd bũmb ninga d na n lebg n lik n yãndame. Aywa benere tɩ yaa kõn-fo kĩngẽ yaa koleng bil ninga sẽn paka tɩ tõnd tõe n paam n kẽ n gom ne yãmba sẽn kẽede ne tʋʋm-kãngã wɛɛngẽ tʋʋm-kãngã yaa bʋgo yaa rik yibeoogo n paam tagsgo la yel-bũndi tɩ d pʋɩ ne taaba la Zida Boubacar sɩd naaba talla tõnd n leb octobre kiuura sẽn piiga la naase 2014 yʋʋmda badaare b ra yeela tõnd b yel-bũndã pʋgẽ tɩ sasa beeme yaa sĩndg sasa beeme yaa gom zẽkr sasa la sasa ba yembr kabe ya tʋgs zãng sasa ye alagi sõngd bilf wa. Bũmb fãa tara wakato, goam tara wakato, sĩndig tara wakato. Yaa sɩda. Wakat pa be yaa togs zãng wakate. Rẽnda b kẽgs. Sãn togs b kelle togs n kella yõodã yaa tɩ raar n be tɩ fo sẽn da kɛlla soaba tar yõodo b sã n zuk fãa n togse yaa wa. Tão sẽn kẽ weoog bala n pãbd yaare, yaa zãng la yã yaa piu. Piu a koadengã piu. Piu tɩ vẽenã wa sa. Tɩ we-naas puk. Aya, tʋʋm waya. Bɩ bõe yẽ puk. Tʋʋm waamba. Dẽnd segdame n kẽges vẽenã, vẽenã yaa fo goama. Yaa sɩda. Ninsaal pa segd n zuk zãng ye, baa yaa foo ne sõm soaba ãna gom ne bs gom n kelle. Yaa sɩda. Fo n tar basem yam ne ned ninga ãna gom ne bs gom n kelle, fo n kɛlla soabã. Yẽ na n sõng. Ãna wa sõngos la raar ninga. Yaa sɩda. La ra yet tɩ wakat ne buudã fãa yaa goam wakat ye, bala goamã wakat me sã n wa ta bɩs gome, la gom ne yam pa tɩ f gom yaare. A wakata yaa bʋgẽ wã, yaa fo sũur n pʋʋg tɩ f na n gome. Sã n pa tõe n sĩnd n na n gome, b gom n gũus tɩ sũ-puurã pʋgẽ fo tõe n yiisa bũmbu t'a sãangã yɩɩg beegr ning sẽn bee foogẽ. Sã n le yaa sũ-noogã wakat tɩ fo na n gome, gom n zemse. Mam pa gom n zemse, sũ-noogã me tõe n yɩɩ sabaabo fo gom n tɩ tudg sũ-noogã yĩnga. Parce que sũ-noog me ne sũ-sãang fãa b yella zema taaba, b tẽeme n ket ninsaal. Menemsda ninsaal. Kẽ weoogo. Ya zaame Barça défaite. Alphonse tʋ nebã tʋɩ ning zaam wã, a maan sug la basa sẽd na yeelame tɩ b bas fo pʋʋs bark dɛ. Aywa, bɩ d kẽngẽ tɩ Alagi Zida Boka sẽd na b kõ tõnd tagsgo kell n yee octobre kiuga rasem 14 2014 yʋʋmda. Tags kãngã b ra yeela tõnd wãnkat kãngã tɩ d bee zãma ning pʋgẽ Wẽnnaam kɩɩsdã, Wẽnnaam opposant wã n yaa Sʋɩtãana sã n kɩte tɩ nebã nong tẽn-gãngã la kutã n yɩɩd arzẽna. Wa yãmb yiibã sẽn zĩ woto wã, yãmb nong kuta ne tãnda yɩɩda arzẽna. Wa yaa Alphonse, yaa koamba la re wa. Pa sɩda. Pa yeele pa yaa yẽnga tɩ yaa sɩda. Wa a baare sẽn zĩ wotone wã, b sã n wʋm tɩ tẽngrã ned wa ne kɩle bala n ta n pak a baare mobil n demaar n roagde. Yãmb sõsga saam m sã n yik kãnam pʋga. Mobil la pa kuto. La yaa mam dẽnd wa. La ned sã n ta n lik fenêtre tɩ baari f pa na n kẽ arzẽne. Ay bas yẽ pa wẽnd wa tõnd basda ye sɩ. La tɩ yetɩ nebã sẽn nong kutã ne tɩ tãndã yɩɩda arzẽna wala tɩ Alphonse sã n wʋm tɩ a parcelle lame kõ mam sẽn na n pa paam tõog n me wã, ned n be be n maan fondation. Degla biisri. Wayi. A loogame. A loogame. Rara tɔrga kẽnd wa. La ned sã n yĩnd parcelle vɩʋgɔ yetɩ he Alphonse, fo pa na n kẽ arzẽn ye, ay pa paka Alphonse, parcelle ye n be be. Parcelle ye n be be. Ra tɩ yetɩ Sʋɩtãanã tõogame tɩ tõnd na ãdem-biisã d nong kuta ne tãndã n yɩɩd arzẽna. Rẽ soome tɩ tõnd tõe n koosd burkindã kuta ne tãndã yĩnga. Bala yãmb sã n lebe zĩis la nins sẽn yaa wa tẽn-gãongã yɛlmẽ wã, d na n yãame tɩ neb n kãsg burkindi ligdã yĩnga, dɩk tẽn-gãongã b yaab rãmb zĩisi, bãmb kam la b yagens sẽn na n wa tʋm zĩis ninsã n dɩk n fabge n deeg n da kutu. Ko pa yaa. Da kut tɩ bõe, wala b na rʋsg b sã n mi n koos zĩisã woto, b nan da bũmb ning pipi sã n pa monto yaa mobilli, sã n mi tɩ ligdã yaa wʋsg b raada mobilli. Yaa woto wẽ pɔg tɩ yaa ra kĩm. Yẽm yaa la kutu, la kutã me na n taa rasmã wãna, yaa bũmb sẽn yaa bõn-sãamdg la. A sãamdame pa zaɩd sãang menga. Tɩ wakat kãngã fo sẽn sãam bũmb ninga yaa yʋʋm ka tɛk rãmb neb la fo sẽn sãam nan pa rogba menga vɩɩm la fo sẽn sãama pa neb n na n wa rog. Dat zĩiga. N dat zĩigã n tʋm n kõb noor wa tɩ fo rɩka n fabge n da kutu tɩ foog n dat n noog yõore. Fo pa yaa yella. Dẽnd rũndã wã kutã ne tãndã tɩ wa par sã n yaa tɩ nebã sẽn zabd zĩig ning n dat n ki yaa pa sɛlle. Bɩ wa pa reem bũmb. Me b zabdame fo sãn dee ned pag rũndã menga a pa zabde, la fo sãn deega parcelle fo. Ah, ya problème, ay. A saoor yaa pĩndame, ninsã sẽn tõe n zab n tɩ ki zĩig ninga. Ya paga, parce que be ya Burkine. Ya yaa buud meng zabre. Yala. Pa pagã sɩda meng ye. Ra buudã fãa yikd n. La rũndã wã fo fãa n dee ned pag n bas ne parcelle la pa zabde, ma n dee ned parcelle n bas. A ne paga basala ne problème. Kũum wã. Ada ya yele wẽnde. Dẽn woto yaa kaset n wilgdi la a Sʋɩtãn tõoga tõndo tɩ tãndã ne kutã tõnd maana nonglem n yɩɩd arzɛna menga. Papa ya. Aywa, ala gi him pui ne tonda ya tagsgo la yel bundi la ya mam togs yamba ya wẽnd ma kõ fo kĩnge bɩ d kẽng n tɩ sõngba tɩ bãmb me paam pukri n yɩɩg wa yãmb mibm ninga. La y sig ye kõn fo kĩngã sẽn yõgenda wa saam wɛ rũms na n sa ned yʋnga. Nan nan tɩ mam taka wã tɩ mam waa ne a tɩ. A sigi wẽna wã. Yã wɛ fo neem kõ fo kĩngã waa ne a tɩ puugdum. Fo sã n dɩk yã n puusd zakã zaab kãngã sobga sẽn tɛɛsd zĩig ninga zag bãmb fãa rũmsã kiida tẽmã. A sɩd. Mam yel foogo a ligd pa toogo, a yũu yaa noogo, a ka sɛt naana gesẽ yã wa lebga gũus n tudg beoogo. Kelge n puusdi n yõgende kelge gõeem waa n bala sig n dɩɩ ya waay tɩ m sõmya zak bala. Kõn fo kĩng. Kõn fo kĩngã wa ne tɩ puusdem n paas n yõgenda wã la kell n maan gũusgo yãmb sã n dɩka sache wã bɩ ges tɩ b gʋlsa be tɩ original, a bãnga selb zĩime a zẽka wa waaf zugu original la sã n pa gʋls be bɩ pĩnd n loba la y tar sãare n da wa bao bãas n kõ y mens ye la gesi neere tɩ kõn fo kĩngã tẽngre Burkina drapeau wã n be be n kell n yɛg ne original la. Aywa, dɩd paam sõsga sor na n kẽng taoore tɩ rũndã goamã yẽ bee sɛbẽ wã la sẽn wa n leb n tog n yeeda yõ-koglg yell be be, beoog me zĩnigrã yell be be na n yãk tẽngã naab la b ges na kẽnd ning sẽn na n gãneg tɩ tõog n tũ wã. Bõn sã n leb n yi beene me n ges tẽngã pʋga koees zẽgesda wɩsgo réseaux sociaux rãmbã pʋgẽ sẽn pa rẽnda Wẽnnaam n sõng tɩ tõnd paama ra gi roogã pʋgẽ kaane wã bãmb me na n sõngd lame tɩ d sõng taaba d tẽngã na kell n dɩk na kẽnd sõngo la d sagl taab n paase tɩ yam ni yaa sor zug bũmb dĩnã gãndg tɩ to wa rik n kõ fo. Sɩda rũndã yaa la Musa. Wa n zɩba. Beoog Wẽnnaam taasg yaa arzũm. Woto. Arzũm kãngame a na n yɩ arzũm kãsenga. Toor zarle. Ne tõnd tẽngã yaa Burkina Faso. Bala yaa beoog la b boaal yã zãma sẽn na n wa zãma yʋʋr yĩnga na tɩ neb sẽn na n wa zĩnd n gom ne million 20 wã yʋʋr yĩnga tɩ boond tɩ Assise national. Assise national nã yaa bãmb n na n wa zĩndi n ges n na n tũud ning sẽn na n tũ n tʋg n tãage zoeer kiuuda sẽn pisi zoeer kiuug 2024 tɩ tõnd yãkd naab sẽn na n tũ ne vote. Voilà. Dẽnd yaa n boond tɩ transition la sẽn na n yãka transition wã naaba la a kɩtame tɩ mam maan tagsg bilfu bala yɛla gilgdame wẽnd taab la b ka yembd zãnge yel ning loodame n waa yʋʋm 50, yel ning loodame n waa yʋʋm 90, yel ning waa yʋʋm 90 la zaka beoog raarã a tog n wõnda raara yembre sẽn looge 293 rõnda yʋʋmda 1889 yaa bõe n yɩ wagdgo kelg neere m dat n goma ne a sɩsã rãmba tɩ b rɩk n maan saglg n sagl b menga. Bũmb ning sẽn zĩndi 1889 yʋʋm koabg la pistã la tãab rõnda yʋʋmda. Moona ba kut sẽn wa n na n kae wã yɩ 1871. Nabiisã yaa yiib n tak taaba yem tɩ naab yʋ peel pa boonde la wakat kãng tɩ b na n pa na namse yaa Bukare ne a Lasẽne. Lasẽna yaa kasema, Bukara yaa yao, la Bukara yaa bi-bɛɛga tɩ boond t'a Bukar Kutu, pa reb yaa Kut Bukare. La sẽn kõ tɩ b naamã yeelame pipi pa na n zũngẽ nabi-kẽengã tɩ kõ yaoã ye n yaa yembre yiim soabã yaoome la yaa bi-bɛɛga tɩ b na n kõ kẽemã naamã, kẽemã n lebg naabã sãnem. Naabã sãnem sẽn dee naamã 1871, b yaoã Bukar Kutu yikame n na n toeem tẽnga la b dɩk sor ninga t'a yoor dũnda tɩ nebã boaane tɩ basa waraga. Basa warga ra tɩ yem tɩ bõe mam basdame na n kẽng la m wa. La basa warg ka gĩnd zaoã me n gũud saag niib raare, saag niib raare b na bãng ka gĩnd soaba. Wa zɩba a yel bũn-kãsenga. Sɩda. So-kãng la b n boond tɩ avine basa wargã. A rɩka so-kãngã n kẽng gʋrẽ tẽnga n tog n maan nasaar n boond tɩ rébellion wã tog n Ba wa sodaas. Kom-biis ka tɛka n maan sodaase. La Wẽnnaam mogla naabã sãnem yõorã tɩ yʋʋm piig la a nii la b zĩnd naamẽ wã wã tãa 1889 mam sẽn togsdã. A Bukar Kut wã n wʋm tɩ b kẽema laafɩ pa waoogã, b yika neb sodaasã wã pẽna waoodg noorẽ wã y mi a Bulbi la. Yaa menka. Bulbi yaa menka la b wa n gubg waoodg n yãs neb zab teedã n gũudẽ tɩ naabã sãn ki b kell n manas tʋʋmda. Naabã sɩd kẽe maasme. Naabã sẽn kẽ maasmẽ wã lebga tɩ lɛ tɩ b yãk naabã to. Sẽn yãk tɩ b naabã me nasaadã sẽn boond tɩ collège électoral na yaa moo naab kug zĩidbã, b taoor soab yaa wiid naaba la b la sɩnga wʋgb yaa na n kõ bi-bɛɛgã naamã bɩ n na n kõ ned ning sẽn segda ne naamã. La ra n ka tɩ waoogd kom-biisã fãa wisdame tɩ yaa a Buka Kut la b rata. Neb nins sẽn da pa tɩ naag b sodaarẽ wã rata tɩ a sẽn na maana sodaasã n tall n wa neb n da be n ka kẽnge la n be waoogdg ka la bãmb me bɩ yaa Bukar Kut poorẽ tɩ b gũudẽ tɩ naamã sã n kõ tɩ pa yaa kutu ha bũmb na n maana to. Yaa wakat kãnga la a Bukar Kut na n tʋm neda tɩ b tẽ a wiid naabã. Tẽo moore. Yeel yaa nin-kẽem sõng bãng pʋɩɩre t'a lʋg pa saala. Wa n zɩba. Nin-kẽem sõngo a bãng pʋɩɩre. Bãng pʋɩɩre t'a lʋg pa saala. Yaa gom tɛkɛ. N pa wʋmd kambã sẽn ka wʋmd morsã wã yaa nasaad n da b gomda. Tõnd. Ay tɩ lʋg pa saala fo põsame tɩ kãna pa kõs fo lʋga ye, kãn sã n kõs fo lʋgrã na le yɩ saal yaa. Dẽn a wĩnga bõndã kug zĩidbã tɩ pʋɩɩbã sã n pa yɩ yẽ ka na n yɩ sõma nebe. Sɩda. Yaa re tɩ kug zĩidbã b ra yãka neda la b solga yẽ soabã yʋʋra sɩɩ la b na n dɩka Bukar Kutu na n dʋʋs naoorẽ wã. Wa n zɩ. Tɩ wa ta n kõb zab yʋ tãabã soab zug la tɩ na n yãlsã kɩ miis lagem koaba kõm bugsã wʋbgo la naabã wʋbga. A sɩɩsã rãmb mam dat n gom ne m tẽeg ne yãmb yel-kãngã wã yaa bãng t'a Bukar Kut kambã bee yɩnga Burkina Faso rũndã wã pa waoogdg bala ye naabã wʋbg kambã bee yɩnga yãmb sẽn be sarla pʋgẽ dat n yãk naabã ra yĩme kamb nins sẽn be b yɩnga ye maane tɩ ta zems kambã sẽn data tɩ sãn pa rẽ y lʋg pa na n pa saale. Na wa yɩ toogo. Pa tɩ b na n maane la bũmb yaa la yãmb sãn maan tɩ pa zems yãmb sẽn datã n wa ne zũnglugu yãmb lʋg pa saal wa. Baa yaa goamã na kẽe lʋgẽ. Baa yaa goamã yẽ ka sõma wa ba dũnda rũndã bũmb ning sẽn gubga tõnda bõn-kãnga la tõnd tẽgd n zabne bale. Waoodg pa le tar zĩig yãmb sẽn na n yi n tees kilo kobsi tɩ rabeem pa tar yãmb ye. Dẽng yẽ soaba la yella. Tõnd segdame tao-tao-tao tɩ beoog raarã neerã yɩta sã n mik tɩ tõnd yãkd naabã n sa bɩ d gese d na n maana wãn mosã n tõog n fãagd menga. Burkina bɛ rãmbã fãa naag taab n leb wa ned a yembre. Ãn ka ree bũmb ning sẽn lɛlemda tõndã yaa bũmb sẽn tõe n vel tõndo. Da bas t'a lemede. Dẽn mam dat n gom ne a sɩsã rãmda wotone n pa yeel yaa tɩ yãk yã zagle la yãmb me gese nin-buiidã sãn data yaa ãna sã wa tɩ yãk tɩ pa woto zũngrug sã n wa be be. Yãmb mi tɩ y mi tiiri bala wilg na bãnga yam n dee yel-bũnd ning sẽn yet tɩ nin-kẽem sõng bãng pʋɩ t'a lʋg pa saalã n bãng yãkrã tɩ laafɩ kẽ tẽnga. Dẽn yaa mamsgo tẽegre sẽn tẽede tɩ yaa yʋʋm 23 la wotone yel-kãng sẽn maane le gilg n wa le wẽnd wotone d na n yi beene n paas bũmb bilfu. Wa zɩba. N wʋmda neb sẽn gomde tɩ sẽn deega naama septembre kiuura n pistã wã capitaine da wã. Ibrahim Traoré. Tɩ b yʋʋmã yaa 64. 64 yaa sɩda. Pa ta 65 ye. Tõnd constitution wã, tõnd tẽn kugrã d sã n kẽng wala régi wã menga b tõe n yiisa a neng la ninga b sẽn n wilgi naamã yãkre yãam la tẽn kugrã la wotone article 38. 38, article 38 a yeelame tɩ bõe ned ning sẽn segd n bao Burkina Faso tẽngã naab n yɩ président du Faso, kelg neere président du Faso. Soaba segdame n yɩ Burkina bɛ, soaba segdame t'a roagdbã me yaa Burkina bɛ rãmba, soaba segdame t'a yʋʋmã sẽn paoode yaa 65. Yaa woto. La bãng tɩ yaa toore neb sẽn dat n maana soab mosã tɩ boond tɩ asisã tẽn kugrã pʋg la tõnd kẽ n yiis yã wã n wilgd yãmba. Yaa tẽn kug kãngã la tõnd sẽn vote 1991 juin kiuura sẽm a yiibã yẽ me n ket n be be tɩ boond tɩ quatrième république. Fo sãn dat n yɩ président du Faso yaa nin-buiidã n vote tɩ fooga pa roog pʋg la b kẽer n vote boonẽ tɩ suffrage universel. Tẽngã wa wiisa naasã fãa gil kɛp votda foogo ne ning zãma sẽn wa n tɩ yɩɩda wã. Yẽ la naaba. Yẽ soaba la naaba. Sã mikame tɩ yaa nebã yiim wa n tɩ zems taaba tɩ b yaa genne gere tɩ b lebg n maan dasem 15 loogr poore lebg n maan b sẽn boond tɩ deuxième tourã n yãkd ning sẽn yɩɩda soaba. Yẽ la suffrage universel. La b sẽn dat n maana soab beoogã yẽ pa naag tẽn kugre ye. Dẽnd yãmb pa tõe n yee tɩ ned sẽn pa tar yʋʋm 65 tɩ tẽn kugrã pa tẽn kugrã la tẽn kugrã pa yetɩ b maan assise rãmb wɛ karem yaa n ges n tɩ tãaga article dãmbã fãa n sɩng article 1 tʋg n tãaga baasgã yaa la b gom assise goam beene pa gom assise goam be wa transition sẽn be tẽn kugrã pʋgẽ wã yeelame tɩ tẽngã naaba bõne tɩ vacance de pouvoir bũmb sã wã tɩ tar tẽngã naab t'a pa tõe n dɩ tẽngã naam yaa président de l'Assemblée nationale la n lɛta vacance de pouvoir a tõe n yɩ wa naabã sẽn démissionné wa naabã sẽn ki wa naabã sẽn ka laafɩ tɩ Conseil constitutionnel la menga lik n ges tɩ naabã ka le tõe n tʋma tʋʋma tɩ b rɩk noor mosã n kõ Assemblée nationale la naaba t'a lebg n soglg vote la sãn pis wɛɛl woogr poore yẽ pa maan assise yẽ yaa tẽn kugrã la b tikda ne neb nins sẽn goamda boto wã pa yetɩ b ka mi ye tõe tɩ b yĩmame b bao tẽn kugrã n kareme n gese tɩ tẽn kugrã tõnd sẽn goamda yellã pa yẽ tʋʋmda sẽn na n tʋm beooge yaa nasaada sẽn boond tɩ état d'exception yaa naam sẽn pa wẽnda taab la b sẽn dat n yãk beoogã na-kãng ne naam la ning tõnd sẽn votd tẽn kugrã ka yembre. B na n yãka soabame pa na n baoola tɩ président du Faso ye non booname tɩ chef de l'état la pa président du Faso ye. Président du Faso votdame pa kẽed sall pʋgẽ n vote wala b dat n maana soab mamsã wa welg yɛla. Sakda welgre bala woto wa bãngdame tɩ sẽn na n yãka sa beoogã yẽ na n tʋg n sogl vote ninga. Tɩ juillet 2024 bɩ d yãk président du Faso. Na n pida yʋʋm 65 la sẽn keta fãa n yaa wakat. Wala juillet 2024 naamã yãkrã sã n wa miki tɩ neb n degl b sɛb n na n bao naamã, ad yaa bõnde kʋʋra yʋla bõe, conseil constitutionnel. Constitutionnel la bãmb n na n sulg n gɛa soaba yʋʋmã taa 65 bɩ sãn pa taa tɩ b yãka sebr n degl kɛnga. Yaa woto. Yẽ pa wat be la na n maana soab beoogã pa kẽngd be wa. Voilà. Ah, na maana soab beoogã yaa sɩ tɩ sã n maana sab na n pidl n naam tɩ yɩɩdo la yẽ soaba ka naage ne wala vʋta rẽ wã ye. Wota rẽ wã alfõs rãmb pa tõe n kẽng be la yã wã b tõe n manega yel-kãng woto wa n segda la gɩd pʋʋsa barka vẽenem kãngã yĩnga vẽenemã to keta sẽn na n paasd yaool lik sɛbɔ tɩ yaa n leg sɛbẽ wã tɩ. Sã n yaa woto la pa yelle d na n tog n sɩnga ne kiba noog tɩ kiba noogda pa wa n kẽ tõnd zamaana ka na n talla taab n kẽng le pays sebra neng piiga la a yembrã zĩigẽ tɩ b wĩnigame tɩ Burkina Faso log toɛɛmba sẽn be tẽn-gãndg logd yirã b tõogame n na n maan b toorẽ opération sũurã bãag n wɛdga tɩ yaa Burkina Faso log toɛɛm yen ye nasaara tẽngã to log tor pa naag ye. Rẽnd wĩnigame tɩ yaa docteur Adama Sawadgo n lʋɩ tʋʋmda taoore tɩ professeur Adama Sanu rãmb yãmse tɩ b na n tʋm tʋʋmda yɩ talata octobre kiuga rasem piiga la a yembre la b na n wedg bi-bilfu yʋʋm sẽn zems a nu sũuri na n tõog n manse lebge tɩ biiga ket tɩ yiki n tar laafɩ sã ne directeur général a Ferdinand Tẽdr beoogo bãmb tũnuga wãnkat kãngã na n wilg b sũ-noore ne tẽn-gãndg logto yirã logto yẽmba fãa gilli la Burkina Faso nin-buiidã fãa gill sũ-noogo tɩ y sã n wa mik tɩ Burkina Faso logto yẽmba tõeme n wedg ninsaala n tɩ wedga sũurã n manes yɛl b lebg n wa kɩta yik n kẽne yã wã a yaa bũmb logto yẽmda tʋʋmd sẽn tall pãnga n zẽk n tog n ta zĩig ninga sẽn sõmba pẽge na n leb n kẽngame n tog n wilgi tɩ Bogandẽ nebã rãmba maana tikri rat yet tɩ b sẽn boond b rãmb tɩ tãnsoab soodsã la b tikrã yɩ talaata octobre kiuga rasem piiga la a yembrã wilgame tɩ badaare yɩ octobre kiuga rasem piiga rĩnga piila yo yɩ tala daar sɩda ba tẽ rɛɛse la yaa zaabr wankata a yoobe la b maan tikrã yɩ Samu tẽngã naaba zak Samu me yaa tẽngã sẽn be Bogandẽ commune de pʋga la a yaa kilo 45 ne Bogandẽ rat yetɩ région de l'Est pʋga yaa ayi be wa n wʋm kibara n dɩk n taase tɩ b wilgdẽ tɩ b rãmba yeelame tɩ bãmb pa yãk wãnkat yaa sẽn sɩng ne bãmb tikrã tɛka tigim katolik wẽnd-doogã sõmba pagam Église des Assemblées de Dieu wẽnd-doogã ade wã a sõmba pagam Église évangélique Sima Société internationale missionnaire b wẽnd-doogã sõmba pagame sẽn sɩng ne kiuga ra sẽn piiga la a ye wa tɛk zaabrã neb nins sẽn zĩnd n maan b tikrã leb n yeelame tɩ tẽngã pʋgẽ beene rãam pa koosde sigaar pa koosde b pʋsẽ pa rat n seg ne t'a yũud b yiibã sokba a yembre la b leb n le wilgame tɩ rao sẽn be tẽngã sõmba kʋrga a pantalon naoor woglem tɩ leb koɛɛga la a bas toɛɛngã tɩ yi tɩ fo sã n yaa rao buudã pagba b yeelame tɩ bãmba pili zãng fasi n munem zãngã boond tɩ voile intégral leb n wilgame tɩ Samu tẽngã bãng tɩ pagba ra goonda kurkuyimba la b wilgame tɩ b kõ pagba ra sẽn piila naase tɩ b koos kurkuya fãa gilli tɩ b ra wa leb n wʋm kurku kibare tẽngã beene rẽnd yãmb me yaa kibar sẽn wa révélation pʋgẽ tɩ rɩk n taasd yãmba. Boucle du Mouhoun de président rãmbã sẽn wat zĩnigrã beoogã, bãngẽ tɩ neb n zẽk b koɛɛg n yet tɩ tʋʋmdã pa zems ye, tɩ bal yãkrã pa tũ sore sã n yaa neb sẽn maan tikrã zaamẽ octobre kiuugã rasem 17 na n tʋm tʋʋmda pa zems ye. Wingã tõndo tɩ délégué rãmb nins b sẽn yãke tɩ yaa Suuru province, Kosi province, Nayala province, Banwa province, a na kẽndrã a pa tũ sore. Rẽ wã kɩtame tɩ b sẽn yãk b rãmb tɩ b wa zĩnda Boucle du Mouhoun yoor yĩngã a pa zems ye. Rẽnd bãmba loba b rãmba yʋɩ zãng fasi n na n wilgi tɩ Boucle du Mouhoun pa me b tĩiri yaa yel-yook meng la b sẽn maane n yetɩ vote la b maan yã mik a pa tũ sɩda, a pa tũ sore. Bãmb dãmbã me goama la wotone na n talla tɩ yãmb n kẽng n tʋg n wilg tɩ États-Unis ambassadeur sẽn be Burkina Faso wã zẽka koɛɛga. A yeelame tɩ yaa faa Facebook zugu la b gʋls tɩ bãmba États-Unis rãmba sẽn be Burkina Faso Kano n yɩ taaba bãmba ambassadeur Sandra Clark bãmb pʋga Burkina Faso yellã n gese tʋʋm ning sẽn tʋma septembre kiuugã rasem 43 tɩ capitaine Ibrahim Traoré ree naama bãmb yaa ambassadeur, yaa États-Unis ambassadeur n be Burkina Faso. Rẽnd yella yaa zu-loɛɛga ne bãmba la États-Unis pa sak na n buudã sẽn deege t'a pa tũ ne vote ye. Sã ne bãmba naam deegr buudã fãa sõmba tũ wat n kugrã sẽn gãneg to-to. Yaa rẽ n kɩtɩ tɩ bãmb boond neb nins sẽn be b naamã zɛɛgã zugã tɩ b kels taab sõma la b rɩk na-kẽndre sẽn na yɩ manegr na-kẽndre ninsaal yalẽ wã sẽn na paam waoore la soog meng hakɩɩk sẽn na zĩnd tẽngã. Bãmba neb tũud taase sẽn yaa ambassadeur dãmba, diplomate dãmba, b zĩnda sɛg taab ninga MPSR président capitaine Ibrahim Traoré sẽn bool bãmba octobre kiu rasmã yopoe sẽn loogã la bãmba ambassadeur a pẽgame sã n yaa ne capitaine na sẽn togse tɩ bãmb na n tʋmame n pidsi CEDEAO rãmb sẽn dat tɩ b maan to-to sẽn kẽed ne vota wãnkatã rat yetɩ JO kiu rasmã tãabã 2024 a na n zemsame wã bãmb pẽga zĩ-kãngã b sũur yaa noogo b pʋʋsdb la barka. Bãmb leb n miime tɩ Burkina Faso bee sebg pʋgẽ, zu-loees pʋgẽ, namsg pʋgẽ la bãmb leb n le sõsame ne Burkina Faso neba bãmb sẽn zĩnd tẽngã ka yʋʋmã yiibã. B mi Burkina Faso neba sẽn tar daood ninga la b kẽes b menga na yɩl n tɩ yel ning sẽn namsdbã sã n nin t'a menga bɩ pa mi tɩ yel-kãngã n be neb ye b sẽn sake n na n zãb menga la b zã tẽngã to-to. Rẽ wã kɩtame tɩ bãmb leb n le pẽg yasa tẽngã naaba capitaine Ibrahim Traoré sẽn yãk yam n yet tɩ b na n kell n kogla diplomatie wã zagsã fãa sẽn be Burkina Faso Kano tɩ bũmb ra maanebã bãmb pẽga zĩ-kãngã. Lebã le wilgdame yasa tɩ tẽngã nin-buiidã fãa bãng tɩ b taoor dãmb fãa bãng tɩ États-Unis d'Amérique yãsa b yĩnga, b yãsa Burkina Faso nin-buiidã yĩnga, b bee poorẽ wĩndga yʋngõ b ratame tɩ b kell n tʋme tɩ tẽngã yãmsa wɩla tɩ bas yaa d naam wa tõog n tog zĩnd sʋka t'a Amɛrk raabo la wotone. Rẽnd d sẽn na n tog n yãnes zĩig ninga yaa tɩ sũr ning sẽn geta ninsaal yam daabã yell zabd ne wã tɩ boond tɩ ASCLC wã. B baooda a Burɛm Tõmbiano, yaa directeur général kodgo n da be CGC wã pʋga. Wilgame tɩ b gʋlsame n togs yaa tɩ b sõng tɩ b paama Burɛm Tõmbiano n yɩ directeur kodgo n zĩnd Centre de gestion des cités, CGC, tɩ b yeelame tɩ yaa ALC LC wã n baoodb paa Facebooka zug b gʋlsa wotone. Kɩtame tɩ ned ning b sẽn baoodã, b ning b la taale to b gõdga b maana ninsaal yam daabo n gõdg ligd n sui arzɛk n sui zãmb suiibu n leb n tome nafa ning sẽn pa sõmba ta bãmba wã tɩ bãmb kãa yẽ fão b menga n yaood moasã n dɩk tʋʋma taaba sẽn yaa na pelg ligdã tʋʋma n boond tɩ blanchiment d'argent de capitaux, la b leb n maan na kẽndre sẽn na kɩ tɩ sãri tʋʋmdã komse tɩ bãmb paama n daayda. A Burɛma Tõmbiano me yaool na n lekame bãmb me le kẽ paa Facebooka pʋgẽ yeele am zoa rãmba ne yibeoogo n data n bal n togs yã tɩ mam bee la Gĩnɛ rũndã rũndã ãn tʋmd m tʋʋma la ka la semenda yiibu n na n lebg n kẽ Burkina Faso tɩ tʋʋm ninga taal ning b sẽn dɩk n doglg maam tɩ mam pa tɩrg to-to la zãmb yɛl nins b sẽn dɩk n doglg maama yaa yãmb bãng tɩ mam buubrã pa kõt mam sor tɩ mam tʋm-tʋʋm kɛdba wotone. Wẽnna bark Burkina Faso n watame. Rẽnd bãmb me leka wotone sã n yaa ne zĩ-kãngã yaa wotone tɩ na n bas t'a Alphonse kẽngẽ la nan t'a Alphonse kẽng yaa. Yaa woto. Na n dɩka koɛɛs bilfu maane tẽegre tɩ wotone yaa Sa Majesté naba koom yaa rĩm-biiga ramesem rĩm-biiga yaa arbol naaba n dat n tẽeg nin-buiidã fãa gilli, arbol koam sẽn be b yir la sẽn be b zãma zẽen la arbol zao-rãmba la neb nins fãa gilli sẽn mi b rog mika la b nong rog mika tʋʋmdã tɩ b bãng tɩ b bas kũyã yãka daare na n yɩ dimaasã octobre kiuugã rasem 31 na n yɩ arbolle tɩ b rat tɩ fãa gilli zẽkɩ naoore n wa bas kũyã tɩ yã wã a yaa tigri sẽn yaa rog mik tigri sẽn yaa yʋʋmd yelle ramesem rĩm-biiga sẽn maande Sa Majesté naba koom arbolle sẽn maanda soaba tɩ yaa tẽegre tɩ dɩkd n taasd yãmba wat sẽn dɩkd n taasd yãmba tɩ Sheikh Docteur Alid Sãana yãka yam tɩ na n yɩ arzũma beoogo la b na n maan maulida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rogmã tẽegre wingame tɩ na n yɩ b zak wã nagrẽ kell yaa face à face ne lycée Ben Sina wingame tɩ yaa yʋng wakat piiga na n gũ beoogã vẽegre tɩ b na n sõs ne yãmba gom zut sẽn tar pãnga y sẽn tar ba tall raood to-to tɩ wã n tʋm tʋʋmã wa sẽn segde la y leb n ning taab doose la y rees taab doose la y kos wẽnd tɩ Burkina Faso gãand maane tɩ zamaana gãand maane. Rẽnd Sheikh Docteur Ali Sãna kõ tɩ la sɛka be Wẽnnaam taasgo sã n yaa ne b samandẽ wã rat yɛ tɩ nagrẽ b zakẽ wakat kãngã tɩ Sheikh Abdulaziz Agib Soore Kutbul Zamana wingame tɩ gaana bãmb maaname nabiyaam dogmã tẽegre b maaname la b yãka yam tɩ na n yɩ dimaasã sẽn wata octobre kiuugã rasem 13 zafar wãnkato la b na n maane a zulukra la na n yɩ sõm gãnde terrain wã rat yetɩ b zaka sɛɛga la tʋʋm kãngã na n tʋm tɩ b rat tɩ fãa gilli zẽk naoore wa tɩ yek taaba n gom koees sẽn tar yõodo la b ning taab doose la b kos wẽnd n kõ taaba la b kos wẽnd n kõ Burkina Faso tɩ zamaana gãand bãane. Rẽnd Sheik kãsenga Sheik Abdulaziz Agib Soore kõ tɩ la sɛka dimaasã sẽn wata. Bɩ modg n yɩ wɩsgo n zĩnd stade wã be tɩ y gom n kõ taaba. Alphonse Fons. Naam. Yãmb zãada sebre. Yaa wotone tɩ yaa sɩbr ninga b sẽn moon tɩ Faso sɛta pʋg la na n kẽ internet zugu, tall la tõndo n kẽng n tɩ wilgi sã ne transition taoor soab yãkrã. Ada CDP rãmb wilgame tɩ bãmb tagsdame tɩ yaa neb nins sã n deeg b naamã septembre kiuuga raam pis-tãabã, yaa bãmb sʋkã la b segd n yãk, yaa bãmba n wẽnd b segdame n zã tʋʋmdã. B yeelame tɩ yaa sebr b sẽn maan b sẽn moon tɩ déclaration n na n wilgi rasmã noorã yɛla sẽn kɛ tõnd tẽngã. Yaa to-to, yaa pʋgẽ beene la b lem n gome tigsg ning sẽn segd n maan tɩ boond Assise nationale la pʋgẽ la tõog n na n mange CDP tagsgõ. B wilgame tɩ sã ne koɛɛ ning sẽn yi wa yaa tõnd sẽn gomd wotone yaa sẽn tũudi ne CDP secrétariat permanent wã sẽn tõog n zĩndi tigsga talata octobre kiuda n piiga la a yembre parti wã zakẽ. Yaa yẽ pʋgẽ la b tõog n na n maan sebra wotone, yaa ne tɩ b na n wilgi sẽn zems yʋʋmã wãn woto tõnd tẽngã Burkina Faso be zulay pʋgẽ, zu-loɛɛgã a yaa kãsenga yõ-koglg yel be arzɛka zĩig n pa nana, politika zĩig n pa nana, yaa tʋʋmɛ ne nin-bʋɩɩdã vɩɩm wɛɛngẽ. D sã n na n ges wakatã sẽn wogenda tɩ data tẽeb tɩ na n kolga weoogã, d mikdame tɩ keelmã kɛta a zĩigẽ tɩ yaa toogo. Yaa rẽ n so tɩ sã n na n ges yõ-koglgã yel sẽn wa n tɩ yaa zu-loɛɛg n yɩɩda, a kɩtame tɩ a maan sãang buud toor-toore tõnd nin-buiidã sʋka tɩ zoɛtba sõor yaa wʋsgo, neb maana kaalem lekol pagame, kãreng tʋʋm zĩisi wʋsg fãa gil kɛpɩ lagm n pagame. Yã wã leb n kɩtame tɩ tõnd sẽn so yaa bũmb sẽn wẽkde n ta taoor kẽngre n kɩt tɩ yaa toogo n kõdo. Rẽ ne na n yãame tɩ tɩɩda ligdã paasdame ne muida tõg n paam rɩtle wã a pa nana ye. Y lem n yãtame t'a pʋʋd n pa be menga la nin-buidã na tõog n paame yẽ fãa gil kɛpɩ ket n kẽngda taoore. Sã n lem n ges kaorengã zĩigẽ zu-loees bee beene bala lekol sẽn tao bãmb tusa naase n kell n pag wotone tɩ karen-saamdã sẽn ta bãmb tus pis-tãabo pa tar karen-dut na n kẽ n kareme, tɩ sãn na n lem n ges kamba karen-biisã sẽn pa tõog n le kẽng lekolle sõora t'a bãmb tus koba ning woto. Yã wã fãa gil kɛp yaa sãanga la a yaa bũmb yaa zu-loeese n kõt tõndo. Rẽnd d sã n lem n na n gese fõgs ne a dãmb yaa tus ka tɛka n pa tõe n paam n kẽng b tʋʋm zĩisẽ, yaa yɛl sẽn be tõnd zamaanã pʋgã nin-buiidã zĩ n long n gɛtẽ yaa wakat bʋg la na wa tõoge n yolse. D mim tɩ b rɩka b yella la b kosg fãa gilli n base ne wẽnde n na yɩl n tõog t'a loba toogo tɩ tõoge n yolse. Aywa, rẽnd yaa wã n be d sɛba ne wama zutu tɩ nan dɩk n kõt yãmba d na n kẽngame n tʋg n sõng neb tɩ b koos b teedo la lebg wa paam taaba n bãng tɩ na maan to-to tɩ yãmb paame bũmb ning sẽn segde. E Zubele, fo ka maana montɛɛrã vidange la? Eh, maanam sẽ. Fo sã n dat tɩ montɛɛrã kaoose baooda kaam sẽn yaa sõma, maam yẽ yaa huile Matrex la bãmb ningda. Mam entreprise pʋgẽ, mam mobile wã fãa yaa huile Matrex la bãmb ningda. Ad pa wɩt wɛ, ad b sẽn loode. Na n pʋgb lame. Ay, bas tɩ m yãa fo. Huile moteur Matrex. Roulez mieux, roulez loin, roulez longtemps. Roulez mieux, roulez loin, roulez longtemps. Huile moteur Matrex. Mieux, sẽn na yɩla yãmb montɛɛrã kaoosɛ yãmb segd ninga huile Matrex. Mieux, roulez longtemps. Yãmb tara BPC, y tara bac D bɩ bac C, yãmb datame maan formation sẽn na n yɩl tɩ yãmb meng lebg soog n meng rãmb n tʋme. École privée de formation professionnelle en élevage ne santé animale Mira Élevage, bãmb yeelame tɩ bas bʋrga cycle de formation agent technique d'élevage ne technicien supérieur de l'élevage n gee yẽ bee beenre karen-saamdãmb la y mi tɩ bãmb nengẽ pa nana ye zĩig ning na n karema yãmb mim tɩ be me b yaa kembdem. École la yãagda karen-biisã fãa y kɛp n na n yɩl tɩ tõog lebg tʋmd n tor n dãmba yãmb formation poore. Agent technique d'élevage yaa niveau BPC, technicien supérieur d'élevage yaa bac C ne bac D. Ade l'école la sẽn maan formation wã me, b maanda ne buudã goama a ne la saarende kiugu n zek n digd kiuga tãabo neb nins b sẽn pa tar diplôme dãmbã yĩnga. L'école la be kaar paal kandre a Passage Château ne arrondissement 11, mairie wa wɛ wo wẽ bãnga. 64 64 04 44, 70 93 40 50. Mira Élevage. Mun société immobilière n be Burkina Faso wã yaa immobilière ma naaba b bee sãab wɛ kom sɩlg wɛ kubri kã-bõensẽ bobo manga binde kaya hey kala kab na n kẽ tẽmsã taaba ra wa. Yãmb n dat roog n gãan hal n gãe n pa yaisd ye n yee tɩ yaa yãmb n so mun a waa ne a tɩɩmã. Société immobilière mun b paam agrément n yee Burkina Faso kab agré la bɛ b bee wogdgo a Coris Bank sẽn be Siawa wã yaa be poor la b sẽn be wala ao. Tãsi numéro wã +226 25 37 05 08 yĩ mobile +226 78 81 83 23, 76 51 03 43. Technicien o numéro la b sẽn zɛg n kõ yãmbã tɩ yaa bɛɛ la 26 78 81 09 25. Me la y sẽn data la moon.imo@yahoo.com. Mun abba tõnd paam dot n gãn. Wẽnna yiki laafɩ wɛ. Y wong zemsem zĩig be be a rɩk assiette se. Yaa sõma tõnd sẽn na yikd a zug la wotone spaghetti wã. Yẽda lembe. Spaghetti rãmbã wẽnda taabla noosmã pa yembr ye. Kẽngda me na lem n ges wã. Spaghetti gãnga yʋʋra la bõe? Spaghetti Stella. Spaghetti Stella. Stella. Bõmb tɩ fo. Kẽ tɩ biiga. Yãmb tõe n paama pat Estela a spaghetti wã bee gram 95 ne gram 90, kokiyetã bee gram 90 Burkina Faso wẽn-vɩsã naasã fãa. Estela yaa spaghetti rãmbã fãa ãdga. Karim, c'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Sinon. Eh, patron, Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Il protège les couleurs. Va m'acheter Saba. Hé, où est mon habit? Madame, voilà votre linge. Eh, mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches les plus rudes et protège les couleurs de votre linge. Benɛɛrɛ tɩ d na n kẽnga taoore la na n deng n togs lame tɩ kala bilfu na n deega Mira Élevage tɩ b wa kõ kiba paala sẽn kẽed neb tʋʋmdã pʋgẽ na yɩ tɩ fãa gill paam n gade tɩ rũndã rũndã y miime tɩ goolgã a yaa bũmb sẽn na n na f leb n tara lekol se b tara tʋʋm teed buudu toor-toore. Alphonse. Naam. Rẽnd na n kell n kẽngã taoore ne CDP koɛɛga woto ne beelame tɩ sɩda d mikame tɩ janvier kiuurã n 14 2022 sã n loogã Burkina Faso ne buiidã wa n talla tẽebo ne tɩk ning sẽn da tedga la d yẽame tɩ tʋʋmã pʋgẽ ne buiidã ra kell n pa na n paam pitsge yaa rẽ tɩ septembre kiuurã n 13 n wa octobre kiu pipi la a rasmã yiibu d mikame tɩ ne buiidã na n yãame tɩ yaa neb nins sẽn da zãadbã pʋgẽ la d na n mik tɩ tɩk na n le tɩka beene t'a damiba na n basa zĩigã n na n kõ capitaine Ibrahim Traoré rẽnd yaa bãmba n na n ges yɛla wotone hal wa tɩg n tãag assise nationale la sẽn na n maane octobre kiuurã n 15 na 15 tɩ b yãke taoor soaba la sɩda neb nins sẽn zãad b tẽngã rũndã rũndã wã b sẽn deega b na n kell yãsa zĩig pʋgẽ n na n yeel tɩ tẽn-kugrã b na zẽka lame nananda mo tɩ suspension wã la b kii assemblée législative de transition wã goog nemã me lubame rẽnd yã wã fãa gill kɛpɩ yaa noɛb sẽn dɩke tõnd CDP yẽ d gũusame la d pʋgẽ gese yɛlame d tũ wala sẽn segde la rẽ loogr poore noor na n lebg nika octobre kiuurã 5 n wilg tɩ tẽn-kugrã zĩigẽ wã b lebg n lebs la a zĩigẽ rẽnd yaa yã wã pʋgẽ tɩ b na n yã capitaine Ibrahim Traoré tɩ bãmb na n zãad yɛla nananda. N gũud wakat ninga b sẽn na n yãk taoor soaba. Tõnd yẽla tɩ d ka ne wilg sũ-sãamã ne nin-buiidã yiibã sẽn wa n yɩsaba tɩ sãang maane tɩ d na n pãba sãame yõob na n yõ a yaa bũmb sẽn pa waood Burkina Faso la datame n wilg tɩ tek ning sẽn tek MPSR a pʋgẽ wã. D sã n na n maan tẽegre yaa tɩ bãng tɩ wilgdã n ba tɩ pa wʋm taaba sã n be sodaasã taoodame ne tab sʋka bãmb sʋka tõeme sɩd wa ne zulg kãngã buudu n wilgd tõndo rẽndame tɩ tʋm n dɩk sor sẽn yaa tɩrga na yɩl n gilli zulg kãensã buudu tɩ neb nins sẽn be zabrã sũ-yãagã tõog n tʋme wala sẽn segde. D leb n datame n wilg tɩ sẽn na yɩ tɩ tʋʋmdã la b dat n demsa soabã tõog n yɩ vẽenega rẽndame tɩ neb ninsi sẽn zãada b bãng bala tɩ b segdame tɩ tʋʋmdã pʋgẽ b tigim nin-buiida la b kelge Burkina Faso kʋm-biisã. B ra yĩm tɩ nin-buiidã yik zĩig pʋgẽ na n kell n teele n wilg belem ne capitaine Ibrahim Traoré wã ne poorẽ nambã yaa sẽn wilg nin-buiidã pa yaa tɩ n sake zãab yaa zã-yooko a yaa bũmb sẽn pa sõmbo yaa rẽ tɩ tõndã CDP parti wã d dat ka ne n kose tẽngã zãadba b tõog n tʋm nin-buiidã fãa gil kɛpɩ yĩnga ra n welge ra n maan tʋʋmd sẽn na yɩ kerebre yɩ neb sẽn na yɩ Burkimba tẽ tɩrg rãmba yẽ me wilgdame t'a tũuda ne tõnd sẽn na n zĩndi tɩ zĩng ning pʋgẽ tɩ b rɩk rãmb 14 ne rãmb 15 assise nationale la tõnd sẽn na n tũ sɩda la tõoge n yãk sẽn sõmbe. CDP leb n kotame neb nins sẽn na n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ wã wʋme taab tɩ b tõog n yãk tẽngã taoor soaba leb n wʋme taab me tɩ b yãk wila ninsi sẽn na n yãage n zã transition wã rẽnd bɩ bãnge tɩ tʋʋm kãngã yaa bũmbo sãn tõe n fãa tõndo la tõnd sã n zĩnd n ges yɛl ning tõnd sẽn sõrg la tõnd sẽn vʋɩ tɩ yaa toogã tõnd yẽ n wilgdame tɩ sɩda kũun soab me a kũn-gãag zĩiga bãmba rãmbã waame yetɩ b na n demsame tɩ ba leera bʋdgdame tõnd tagsdame tɩ yik n deeg b naamã bãmb n mi bʋdgrã zĩiga bãmb n wẽnd neb nins sẽn segd n tiki tɩ b tõog n manes yɛlã Burkina Faso paam laafɩ. Rẽnd yaa CDP taoor soaba Idi Komboygo tɩ b nugu tɩ moonã koɛɛga maana octobre kiugo rãmb 11 2022 yaa n tʋma n yões-yõese la woto bar Yakuba Jacob. Aywa rẽnd ned na n kẽngame tɩ sõng neb tɩ b koos b teedo la d lebg n wa tɩ na wa paama mira élevage d na n leb n wa kẽnga Horizon Industrie me. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria. Quel parfum. Décidément, toutes les femmes ont bon goût. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Energy Sankara, Energy Sankara, Energy Sankara. Ya bunyur kanga yen taunten ye fo yinga la kofo mpanga. Energy Sankara ada be biduram pusin la kanetram pusin. Energy Sankara ya bunyur lubsama ne sira meng menga. Energy Sankara songo da yambi la fiwo wenge. Energy Sankara nyuda butelen yang yibewo midi la zabre. Zogone kanga zanga adyam yisia kemberem. Energy Sankara asongo da tono pas ton yinga kelem la ne yam. Energy Sankara nyanyi adadi am bum sen na songo ne ker putera zifa la wakat fa. Energy Sankara adiya kalite meng menga nimero willing at sen segden dikke. Energy Sankara bang tubgom da yella Afrique sol moi la andunia wembi sa nasa. Energy Sankara bang tub tumala ne mwasa mwasa zamana masimbet. Energy Sankara bang tia bido pila yoban be pake wa puka la bido yang sama yodo adiya wakipisobe nyam twen pa mala boutique so alimentation moi la Burkina Faso wembi sa nasa pʋgẽ. Ho Energy Sankara camarade d yõe yẽegd yĩnga la d yik n tʋm tẽngã développement yĩnga leok so-kãngã ad f na paam kũn ka tɛka. Camarade Afrique soolem na namsa sʋk yaa bog n tolg n tʋm tɩ ta fo raaba la tolg n yaa mama sõngo d zamaana yĩnga. Yãmb tõe n kõ leoorã Energy Sankara paas Facebook zugu ad f tõe n wẽ bãngame 65 45 25 25. Tõnd yĩma tɩ kulla. A nan ka kulli. A yoom baaba yeelame tɩ tɩ kulli. Waay, lebg n kẽ yã. Gao. Ne y yibeoogo ne y waoongõ. D wa n bõe? Tɩ kul. Mam me. Mam me rata woto. Mam nengẽ wã ko-tʋʋlg bala mam zoe n tarame tɩ kul. Wai, ne tɩ kul la wa nebã fãa yaa kul. Fo sã n yũ tɩ kul, fo rara fãa yaa kul. Zak saba la y sig ye kõn fo kĩnga sẽn yõgenda wa saam wɛ rũms na n sa ned yʋnga. Nan nan tɩ mam taka wã tɩ mam waa ne a tɩ. Ka sigi wẽna wã. Fo neem kõn fo kĩnga waa ne a tɩ puusdum. Fo sã n dɩk yã wã n puus zakã zaab kãnga sobgã sẽn tɛɛsd zĩig ninga zag bãmb fãa rũmsã kiida tẽmã. Pa sɩd ye. Mam yel fo a ligd pa toogo a yũu yaa noogo a ka sɛt naana gɛsɩ yã wã lebga gũus n tudg beoogo. Kelge n puusdi n yõgende kelge wẽem waam bala sig n dɩ ya waay tɩ m sõmya zak baba. Kõn fo kĩngã wa ne tɩ pʋʋsdem n paas yõgenda wã la kell n maan gũusgo. Yãmb sã n dɩka sache wã bɩ ges tɩ b gʋlsa be tɩ original a bãnga selb zĩime a zẽka wa waaf zugu. Original la sã n pa gʋls be bɩ pĩnd n loba la y tar sãare n da wa bao bãas n kõ y mens ye. La gesi neere tɩ kõn fo kĩngã tẽngre Burkina drapeau wã n be be n kell n yɛg ne original la. Aywa benere tɩ d na n kẽnga taoore na nan tɩ reega mɩga élevage taoor soaba d na n talla yãmb n kẽng kosoodo tɩ b wilg yãmba Horizon Industrie tɩ yaa beene la Burkina Faso kom-yẽnsensã yik n yãk yam n na n maane ordinateur dãmba made in Burkina sẽn maan Burkina Faso ka tɩ boond tɩ HIJ14. Rẽnd ordinateur kãngã a zoe n be yãmb taoore a zoe n be yãmb nengẽ yãmb tõe n paama la zĩisã fãa gilli n yee taaba na n kõ la adresse rãmb bilfu tɩ J14 ordinateur kãngã wã HI wã yaa Burkina Faso ka la b maana rẽnd yaa Burkinbi wã rẽnda rẽnd yaa yãmb ra n kõ kamba tɩ b kẽng lycée rãmb wã n kẽng université wã n kẽng tʋʋmã zĩigẽ yãmb meng biru rãmbã pʋse yaa yã wã n sõmba be beene la y tõe n paama la yɛɛne kẽng société ning yʋʋr sẽn boond tɩ GBS High-Tech b limora yaa 74 86 25 62 y sã n leb n data y tõe n paama la Dubai Technologie bãmb limorã yaa 76 88 31 91 y sã n leb n data y tõe n kẽnga Kiatik Sarl bãmb me nengẽ wã y tõe n paama la 60 97 10 11 y sã n leb n le rat yaa sa bobo dɩʋla so y tõe n paama la de CS Burkina bãmb limorã yaa 20 98 41 98 yẽ yaa bobo dɩʋla so la ordinateur sẽn yi wa loogr poore yaa b waa ne telefõn se yeelame tɩ yaa Horizon Industrie telefõn kãngã yʋʋr boondame tɩ celle C0522 yaa telefõn pa taabre bala telefõn kãngã a batterie wã a tolg n tõe n zãala hal rasmã yopoe wall yɩɩd botoone menga b leb n le ninga la système tɩ yãmb tõe n zĩnd beene n dɩk portable kãng n lebg n sars portable dãmbã taaba n zãada rẽnd a ligdame le yaa no-noog yasa tɩ b lebg n zĩnd beene yaa le wa ne telefõn la to yʋʋr sẽn boonde tɩ HB 0522 yẽnda saba kell n yaa wa pipi saba y tõe n paama yẽme a pãnga yaa wʋsgo la yãmb sẽn geta sabã yaa b sẽn boonda sab tɩ Aicel Star One yẽ sabã a yaa telefõn pa taabr sẽn nan be sorẽ watẽ yẽ y na n paama la kala bilfu bala yẽ rãmbã yaa 4 giga a mémoire yaa 64 giga a caméra wã yaa b sẽn boonda sab tɩ 13 mégapixel a batterie wã tolg n yaa 5000 méga ampère yaa portable yaa tactile sẽn tar pãnga la yaa Burkina Faso ka la b maana a waangã y na n soglame n gũ a neere rẽnd bãngẽ tɩ mam sẽn da gom be. 0522 wã yẽ la yãmb sẽn ne wotone wã yẽ me tara pãnga a batterie wã tara pãnga fãa gill yaa sẽn maan n kell zems Burkina Faso rãmba sẽn dat to-to ninga la b sẽn tʋm to-to ninga la Horizon Industrie tags yã n wa ne yel-kãngã n na n kõ yãmba tɩ tõnd yet yãmba y sã n yaa burkĩn-biis hakɩɩka y sã n nonga y ba yira n dat tɩ Burkina Faso me n kẽng taoore wa capitaine Thomas Sankara sẽn da yeele tɩ yaa tõnd sẽn tʋmda sabara tõmba tiki tɩ tõnd tik yẽnda t'a kẽng taoore bɩ d bãngẽ tɩ d na n da Horizon Industrie sẽn wa ne tɩ ninsi tɩ yaa zu-noogo tẽs nins n karg n gobga fãa a raasda kaame aywa d lebg n wa tɩ mira élevage taoor saba bee tõnd-doogã pʋga yibeoogɔ wa yibeoog kibare laafɩ bala yãmb waame y tara koe-paala n kẽed wala karengã yikda wɛɛngẽ rɩk n pʋɩ ne tõndo. Ok, donc reng taoor tɩ d sɩng tõnd na n pʋʋsa neb nins n get b tõnd yibeoogã. La y togs yʋʋrã n paase. Sẽn mam yʋʋra yaa cadre Sawadgo maam la mira élevage taoor saba ra tɩ tɩ seel ne yibeoogã tõnd wa n na n goma tõnd rũms gʋʋlgɔ la b log toɛɛmda école tɩ boond tɩ bõe école privée de l'élevage et de la santé animale Mira Élevage. Donc d na n tẽegame rentrée na n yɩ novembre kiuug rasem a yiibu sẽn wata. Donc école kãngã pʋgẽ wã tõnd deegda neb buka yiibu pipi buka ya bõe yaa neb nins sẽn na n kẽb ne BPC au diplôme tɩ yʋʋmã yiib loogr poore b yita bõe technicien supérieur d'élevage. Deuxième groupe yaa neb nins sẽn na n kẽb ne bõe bac C bɩ bac D diplôme yʋʋmã yiibã loogr poore bãmb yita bõe technicien supérieur d'élevage. La y bãng tɩ diplôme bãmbã yaa diplôme tõnd gos ne rasem tĩiri bad yʋʋmã yiibã koreng loogr poore tõnd ministère ning sẽn get koob la gʋʋlga ministère organise examen national le tɩ karen-biisã fãa tɩ kẽ tɩ n yɩ ne diplôma tɩ tõnd yɩ sabab tɩ b rɩk yẽ tõe n maan intégration tõnd tall diplôme kãngã pak wo bõe cabinet de soins vétérinaires ra tɩ yeelame tɩ rũmsã tɩpg zĩisẽ wã b tõnd talla yã wã tɩ b ne ONG rãmba b tõnd tika ne bãngr kãngã n lebg entrepreneur dãmba. Donc d na n tẽegame tɩ école la a bɩ karpal saka pʋga maître koba naas ne kobaoora a leb n ka zãn ne satom siège ye ra tɩ yeelame tɩ d sã na n bilgi so paal ning sẽn kell n traverse da kã baaba sɩwa la école la pa zãn ne sora ye. Donc kell ya karpal saka pʋga tɩ d na n kell n kõ bãng numéro tɩ neb nimsã wa n tɩ rat vẽenem n paasɛ bɩ boole. Donc ya 94 yasa 94 44 leb n le ya 54 64 00 60. Aywa zãmsg yãmb goma zĩ-kãngã la yaa wa formation rãmb me n da sogle tɩ yɛl kẽer maan tɩ pa tõoge yẽ me ket n yãka wãnkat bɩ. Ya woto d na n yãam tɩ kiuugã sɩngra tõnd da sigla formation rãmb sẽn segd n sɩngẽ tɩ yaa rasem a yiib zãmsgo leb n le paas ne semaine a yembre kiuugu kiuugã tãabo d na n tẽegame tɩ formation kãngã tõnd déplacame tɩ kiuugã zãmsga ne kiuugã tãabã na n sɩnga bõe na lundi wã sẽn wata ra tɩ yeelame tɩ octobre kiuugrã sẽn piig la a yopoe tɩ rasem a yiibã na n yɩ beooko octobre kiuugrã sẽn pisi la a wae a ne rasem pistã tɩ neb nimsã n dat n gʋlsba b tõa gʋlsame neb mim sẽn da gʋlsb me n pa tõog n maane bãmb rẽmbã me tõe n kell n waa daara n kell n lagme. Aywa yãmb sãn tar boole bɩ koɛɛga sẽn na taas kelgdbã fãa gilli tɩ sẽn be b tʋʋmda raab pʋgẽ tõog zẽk b naoore yãmb yetame tɩ wãna. Bon, sã ne boolmã sẽm tar n na n boole pipi yaa sẽn kẽed ned bõe tõnd école de l'élevage et de la santé animale la yãmb na n yãmb tɩ yaa école le t'a zãmsgã yaa zãmsg sẽn tʋlg n tar yõodo tɩ bõe yãmb na yãmb tɩ noor wʋsgo nina togd n kẽ wo bõe filière karemse t'a sẽn dee diplôma sãn ka b rɩka la tʋʋma a ka tõe n tik ne diplôme kãngã n maan bũmb ye la école kãngã yãmb na n yãam tɩ yãmb seen kẽ ka yãmb sã n yi yãmb sẽn n pa naf ra tɩ yeelame tɩ yãmb sẽn wa n tɩ pa paam wʋsgo yaa yãmb sẽn kẽ fonction publique bad ne diplôme woto d na n yãam tɩ Burkina gʋʋlga nebã kẽeda la wʋsg wʋsgo. Donc nebã sẽn kẽeda wame b rata bõe technicien rãmba la vétérinaire dãmba sẽn na n paam yãagba. Donc yãmb sã n kẽ zãms kãngã formation loogr poore ka tat n baooda ligdi bɩ moyen n na n yaool n sɩng tʋʋmda ye non yãmb sẽn sa wotone wã yãmb bãngrã la yãmb na n tiki n get nebã rũmsi bilf bilfu tɩ yãmb wa kell n fɩɩge. Aywa, dẽnde d na n pʋʋsa yãmb barka la d pʋʋs kelgdbã fãa gilli tɩ d miime tɩ gomda pa lʋɩɩm octobre y fãa gilli na n babsa mira élevage tɩ rõnda wã y koam nins sẽn da rat n tog n kẽes b menga zãmsg wɛɛngẽ sẽn kẽed ne école de santé et d'élevage animal la zĩigẽ wã bɩ b tõoge n paam zãms kãngã la paam wingr buud toor-toore. Rẽnd mi tɩ b na lebg n le wa wa yasa tɩ koeesa taaba yãmb me sẽn leb n tarẽ bɩ le wa rɩk n kõdo tɩ a yaa bũmb sẽn vẽnegde sõngdẽ tɩ jeunesse a tõog n tik rẽnda n paam n tʋme n me Burkina Faso. D na n yãnsa zĩ-kãngã pag baara pa yam paals télévision gɛtba Savane FM kelgdbã fãa gill kapi n kõ yam sɛka moons koeesa loogr poore ne bũmb ning sẽn wat n tog n bed radio zugu d rɩkd n taasa yãmba sã n yaa ne télévision zugu tõnd na n le kõ yam sɛka Wẽnnaam sakr poore beoogo yibeoogo tɩ d leb n le wa rɩke n pʋɩ ne yãmba la na n kosa yãmba tɩ pa Savane TV gesg zugu la Savane FM kelgr zugu tɩ yaa ka la ka bala la y na n paame yãmb sẽn dat n wʋm bũmb ninga wãnkat ning yãmb sẽn segda wʋma wã. Good morning, bonjour.